Че пасталар. Ну, пурнада танызалар. Нина Семёновна Майнагашева, ХакНИИЯЛИ-ның устағҷызы, науканың кандидаты, филологияҷы. Хада ӱгренгебіс институтта, хакас тілін ӱгренгебіс, хакас литературазын ӱгренгебіс. Студент чылларында хада ӱгренгебіс. Я, студент чылларында. Я, мында хада тоғынғабыс. Я. Паза ине тілінің НКО-ның устағҷызы. Піс ам ине тілі НКО, вот ол устағҷы. Анаң пасхаларын постарың чоохтирзар. Постарың, сами расскажете. Пастирбыс, пістің оол. Я, давай, я, начинаем знакомиться. Чуть-чуть. Кӧместең чоох. Кӧместең, я. Чоохтап пиріңер. Кемзің, адың кем, хайда тӧреезің? Прайзына айдыңнар. Мин Илья Исаевпын. Мин программистпін. Пик ӱгренчем, Ағбанда тыпчам. Ну, хватит. Городта чуртапчазар, Ағбанда? Я, Ағбанда. Ағбанда. Іҷе-пабаңар Ағбанда? Я. Іҷем Ағбанда чуртапча, а паба аалда чуртапча. Хайдағ аалда? Дихановка. Это Пии, да, Пии аймағы, да. Е, анаң андар. Так, сірер кемзер? Мин Галина Аршанова. НКО-да. Ине тілінде. НКО ине тілінің, ниме, хайди полар ол? Кізізі. Кізізі. Араласчызы. Араласчызы, я. Тоғынчам мин больницада. Пір хызым пар, палам, 38 частығ. Кізім пар, Сибдей Том. Минің адым Наталья, фамилиям Субракова. Мағаа 52 час. Можно будет подглядывать фамилию? Сами писали? Да. Имек аалда 72 чылда тӧреем. Ағбандағы ӱзінҷі школада тоосхам. Школа соонаң Хызылчарда медицинский университетсер кіріп алғам. Анда лечебное дело факультетінде 6 чыл ӱгренгем. Аны 95 чылда тоосхам. Университет соонаң Ағбандағы межрайонный клинический больницада имҷі полып алғам. Ультразвуковая диагностика пӧлиинде истеен парчам. Чахсы. Да? Сӧбірем пар, минің ирім ідӧк имҷі полып тоғынча. Что ещё? Минің ікі пала, улуғ хызым 26 час, кічіг хызым 16 час. Ещё что хотела сказать. Вот. Хакас тілін 2024 чылда ӱрген сыххам. Изеннер прайзына, минің адым Юрий, мин позым Асхыс аймағының Тастых пилтірі аалдаң. Тӧреен чирім анда, ӧскен чирім Паза чирі полча. Асхыста. Ағыринарах, я, маңзырабин чоохтанча. Тоосхам мин Асхыстағы школаны. Ӱгренгем мында ХГУ-да, Сойан-Алтай тюркология институтында. Сағам істен парчам, алай тоғын парчам РТС телевидениеде хабарҷы полып. Паза ниме чоохтап пирем. Ине тілінде ине тілінің араласчызы. Халых пірігізінің кізізі полчам. Хада хонғаным пар. Хада хонғаным мына. Мына. Я, ниме. Ікі пала пістің. Улуғ оолғым, ниме, филология паза искусство. Искусство институтының пастағы курстың ӱгренҷізі полча. Кічіг оолғым пӱӱл сигіс класс тоос салды. 22-ҷі, Ағбандағы 22-ҷі школада ӱгренчем. Минің адым Анна Чалтырмашева, мин ХакНИИЯЛИ-да тоғынчам, отдел кадровта. Мындох ӱгренгем, Абаканда институт хада тоосхабыс. Ӧскем чирім минің Хакап аал, Асхыс аймағында. Пасхазын правильно чоохтирға. Хоза чоохтаҷаң ниме миніңче ол. Сурығлар пар ба сірернің? Минің адым Ирина, фамилиям Павлушова. Омск городта тӧреем. Якутияда школаға парғам. Школа соонаң Хакасияда чӧргем. Чуртаам. Чуртаам. Хара Тасты техникумзар кіріп алғам. Открытая разработка месторождений полезных ископаемых кіріп алғам. Техникум соонаң Ростов-на-Донудағы институтсар кіріп алғам. Экономика пӧлігінде ӱгренгем. Мында Хакасия ирге парыбысхам. Аны палаларым тӧреен. Я, мында палаларым тӧреен. Мында. Минің ӱс палаларым, тӧрт пархалар. Ікі оолах, ікі хызыҷах. А ӱр ниместең сығара тынағбадым. Алғыстапчабыс. Хакас тілін ӱгренчем. Минің адым Ирина, отчеством Александровна, фамилия Спинникова. Ниҷе чыл ам алды, 1959 чылда Москвада тӧреем. Пастағы классха Нижний Чойнадағы школада парғам, школаны андох тоосхам. Потом школа соонаң Новосибирск городта институтсар кіріп алғам, картография факультедінде ӱгренгем. Потом институтты 1984 чылда тӧреем, ой, тоосхам, тоосхам. Туруканзағы экспедицияда техник-геолог полып тоғынғам. Потом ікі парха пар. Потом, чё ещё, хызым паза оолғым пар. Амды тынағбадым, пенсионерпін. Ағбанда чуртапчам. Алғыс ползын. Да. Искен ӱчӱн, искен ӱчӱн за то, что слышал. Чахсы. Минің адым Дарья, фамилия Минькова. Всё. Ну, мин инженер. Инженербін. Бін. Да, уже ничего не помню, господи. Хайда чуртапчазар, Дарья? Офисте. Чуртапчазар. Нет, я хотела дальше сказать, потому что я помню. Ну, тоғынчам, Ағбанда чуртапчам. Минің адым Ксения, фамилия Шпанова, мағаа 16 час. Мин Ағбанда тӧреем, Ағбанда чуртапчам. 2008 чылда тӧреем Чайғыда. Мин лицейде ӱгренчем, тоғыс класста. Сӧбірем пар, іҷем пар, іҷемнің ады Анастасия, пабам пар, пабамның ады Алексей. Паза ол туңмам пар, ады Максим. Ибде пірезі чоохтасча ба хакас тілінең? Хакас? Чох. Чох, пірдеезі чох. Чох. Ну, только папа, но он так. А мама русская. Кӧмес, я. Чуть-чуть. А ууҷаларың пар ба? И ууҷа пар. Ууҷа пар. Хакас тілінең чоохтаспинча? Чох. Чоохтасча? Чоохтасча. Я. Вот ууҷанаң чоохтазарға кирек. Чох, я, ууҷазы чоохтасча. Аха. Хайдар кирерге сағынчазың? Школа соонаң мин медицинский, наверное. Имҷі поларға сағынчам, я. Имҷі, на врача учиться, да? Я. Имҷі ӱгренерге сағынчам. О, чахсы, чахсы. Прайзы чоохтаныбыстылар все, я. Я писпин. Так, ладно, тогда. Улуғ алғыс прайзы. Иртенгі чаран кӱн харағы прай чирге таразын, часхының сіліг кӧглері хынызы малайдырзын. Парымда пысхан сіліг сӧстерін прай чирге таразын, чахайахтарның кӧглері чиит чӱреемні хайнатсын. Чалахай чахсы кӱннері чиит чӱреемні хайнадып, часхының сіліг кӧглері хыныс ағылзын. Чалахай чахсы кӱннері чиит чӱреемні хайнадып, часхының сіліг кӧглері хыныс ағылзын. Часхыда тӧреен кӱн чахайағы прай чирге таразын, чазыдағы торғай ағас сіліг пар чооға сарназын. Тасхылда тӧреен минің чылларым тохтабин салбыразын. Тадар чонның мын кӧглері прай чирге истіл турзын. Чалахай чахсы кӱннері чиит чӱреемні хайнадып, часхының сіліг кӧглері хыныс ағылзын. Чалахай чахсы кӱннері чиит чӱреемні хайнадып, часхының сіліг кӧглері хыныс ағылзын. Молодцы, здорово. Чатындыра. Улуғ хазанға мин хой идін хайнадым, сохтаң подым турбин, аарлығ аалҷыларым. Иртеннер, иртеннер, улуғ стол кистіне, аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларым. Иртеннер, иртеннер, алтын стол кистіне, аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларым. Улуғ хазанға мин палхыны хайнадым, сохтаң подым турбин, аарлығ аалҷыларым. Иртеннер, иртеннер, улуғ стол кистіне, аарлығ Николай Доможаков «Чайғы». Чайғы хос харағын чазылардаң кӧрче, алтын кӱн чылығын пӧзіктең тӱзірче, чахайах муңнанча, хустар сарнапчалар, орбекелер тарай, кині хостапчалар. Всё. Теперь рассказывай. Ах чазы сары мин пастырзам, ах оттар пазы чайхалыс тур. Арлиҷамны мин сағын килзем, арығ чӱреҷем сабыл тур. Кӧк чазы сары мин пастырзам, кӧк оттар пазы чайхалыс тур. Кӧленге мин сағын килзем, кӧксімде парым хайыл тур. Тоғыр тағлар сар мин пастырзам, торғайах табызы истіл тур. Торғы пладымны тартын чӧрзем, танысхан оолғым сағыста тур. Торғы пладымны тартын чӧрзем, танысхан оолғым сағыста тур. Ну, вы вообще молодцы. Я вообще, я поражена. Я вот сейчас расскажу вот эта песня «Ах чазы сар пастырзам». Я в 2000 каком году защитилась? Поехала в Улан-Удэ защищать диссертацию. У меня завтра защита. А я знаю, что буряты — это же поющий народ. И, ну, у нас сколько человек? 2 дня защиты шли, и нас восемь человек мы защитили. И потом на второй день вечером должен быть, мы должны накрыть и диссертационный совет угостить. И я, блин, думаю, если буряты меня заставят петь, я же петь не умею. И давай вот эти слова этой песни вспоминать. Я же с детства, мы слышали эти песни. Мама любила эту песню петь. И потом я давай не своё выступление готовлю вечером, слова этой песни давай вспоминать. И хожу, распеваю. Ну, для нас это новая песня. Да. Хорошая песня. И что, потом вы её спели? Нет, а что ты тут ещё какую хочешь? Да никакую, я... А что-то ты показываешь, показываешь, я тебе говорю, ты просто у меня, я открыла, а тут открылась ещё одна песня, видишь. А тут ещё «Катюша», а тут ещё вот. А, ну, «Катюша», на хакасском. Ну, «Катюша», давайте вместе споём. А я не помню слова. Ӧнінчелер сіліг чахайахтар, суғ ӱстӱнҷе тӱбін чайылча. Суғ чархазына сыхча Катюша, пӧзік чар суғ хазында турча. Суғ чархазына сыхча Катюша, пӧзік чар суғ хазында турча. Кӧні кӧрім сарнап сарнапча, чазы чалбах хара хустар кӧн. Чӱрек кӧрген хынызын сахтапча, хыйған оолның хайраллап тӧсчең. Чӱрек кӧрген хынызын сахтапча, хыйған оолның хайраллап тӧсчең. Сарыннары кӧленіс кӧглері, кӱн чолларын чыырап парған. Чазы хадағҷыға салған сӧстері, хыс Катюша хынызы полғай. Чазы хадағҷыға салған сӧстері, Хыс Катюша хынызы полғай, матыр оолның чӱреені чіт парзын, кӧксір парында хыныс кӧзін. Тӧреен чирін ырҷыдаң ал халзын, хынызын Катюша чіт парзын. Тӧреен чирін ырҷыдаң ал халзын, хынызын Катюша чіт парзын. Ӧӧнең чирлер, сілікче хайахтар, суғ ӱстӱнҷе тубан чайылча. Суғ чархазына сыхча Катюша, пӧзік чар ӱстӱнде сахтапча. Суғ чархазына сыхча Катюша, пӧзік чар ӱстӱнде турча. Смяли конец, смяли конец.